panjang se lah. Dirundap dok nyo ko panjang lah. Ni. Payah, payah lah, sanggup alai. Aduh. Suang hari puaso, ah. Ah, Cik! A ma Nuang? Galak sen caliak Maik deh. Yo baa lai, Cik, takai ko pandangaran, ah. Baladang. Lai baladang saketek-saketek. Ah, isi ladang. Kini cukuik kini mah, patang kan banyak indak, kini cukuik lai. Kini caliak lah lado, Cik, lado. Cik, barisi sado lah. Oh. Punyo awak sado lah mah. Sampelo. Sampelo, iyo, iyo. Itu Maik sabuik-sabuik lah isi ah itu. Bamacam. Ah. Tomaik ado yo, gai lado ado yo. Patang kan ndak barisi dah. Nyo patang ko laweh tu nyo. Iya. Ado itik, ado ayam. Itu taranak-taranak tu mah, Cik. Iya, nan isi ladang? Nan kini isi ladang mah tu, nampak tu. Caliak lah. Oh, iya, iya. Ndak lai nampak je. Banyak ragi, ndak? Yo, baa lai takai ko panghidupan ni. Eh, rajin bulan puaso, rajin mah, Mak? Itulah, Mak paja ko bilang sih. Dah, karajo dah, Cik. Ah. Yo, karajo ndak lah, tu ladang tu bapon dah, Cik. Iya. Ladang ciek sabab rasai dah. Itu keceknyo. Iyo, agak kecek awak kan. Ladang. Ladang iko tu rasai, ladang iko tu rasai ciek dah, Cik. Ladang iko tu apa, Cik? Udah betul ya sama, Cik. Bulan puaso takao dek Mak pai ka ladang. Wah, yo, pado di rumah, Cik. Kadang hari sore lah, apo, kadang apo. Tapi kalau ka ladang awak, Iya. Lai gak, tak. Gak, anu yo gairah awak. Gairah saketek kan. Ndak lo lapa paruik dia, ndak? Ndak. Paliang mah. Paliang manahan kalaparan. Paliang manahan kan. Ari lai ampiang lai. Sabanta lai urang lah babuko lo lai. Ya, itu doh kalau awak nunggu-nunggu urang buko ko, acak se lah. Tulu-tulu, ya. Kau rendang awak saketek tu lah. Nyo kalau lecek curang, kalau dipauh urang ko lecek lah tahu urang. Ah, itu nan dendang pauh kecek urang tu. Iyo. Ado urang manyabuiknyo, be, saluang pauh pi nyanyi darek. Itu indak lah tu. Saluang pauh, nyanyi darek malam. Kalau lecek tu kan lamak cengkok tu, ah. Iya, cengkok. Cengkok tu, ah. Dek saluang dapek, dendang dapek, Mak. Oh, duo tah? Ya. Ku tu lo tu lu tu, apak kau lah tahu lo lo li. Itu nak dendang tu doh. Ni tu saluang, eh. Indak tahu lu ko nak ado saco deh, Cep. Ih, ada, ada, Mak. Ah. Tu, tu, lo, tu, lo, tu, lu, tu, apak kau lah tahu lo lo li, tu, lu, tu, tu, lu, tu. Indak dong tu lu tu, tu nak ado dong. Cubo Amaik dangan saluang tu mode tu, eh. Tulu, tulu, tu, tu. Ndak mode tu bunyi. Tulu, tulu, ya. Ya. Tulu, tulu kan kecek tu. Lu, lu, itu ya. Kau tahu lu, tahu lu, itu. Cengkok saluang mode itu. Oh, cengkok. Ngo tu, lo, tu, lu, tu, apak kau lah tahu lo lo li. Lah tahu lo lo li. Ndak itu bunyi dak, Mak? Iyo, batua, batua. Ah. Tapi cengkok pambawaan tu, Cep, tu sebab lah, Cep, lah mahir. Ah. Lah, apo tu? Badari patah daun pandan. Di balik batang jari angau. Ah, tulu, tulu, tu. Apa Iman? Sampai saluang tu, Mak. Apa Iman tu, Pong? Di balik batang jari angau. Sudah mandoa minum makan. Pakai malantik pai ka surau. Ah, tulu, tulu, tu. Ndak mode itu saluang dah, Mak. Iyo, batua tu. Dia cek cengkok tu mantap. Cubo ambo ambiak saluang tu, cubo Amaik badendang salayang tu. Ngo tu, ngo tu, lu tu, tulu tu. Iyolah, Mak, lah ambiak. Iyolah, iyolah, Mak. Iyolah, Mak, lah ambiak. Ah, tahu. Cocok nak? Ya, masuk pantun lai. Ngo tulu turu tu tulu tu. Masuk, masuk nak tahu dah. Iyo, masuk sembarang pantun. Saluang tukang iriangan. Oh, jadi lagu ko jadi iriannyo dia. Ah, ngo tulu tu. Tadi kan awak kan lah. Runguiknyo kan lah tadi. Lah. Ah, pantun ya, salah. Ah, cubo Maik pantun. Salasa balai. Tulu tu. Ah, itu lah. Ah, tadi lah. Cak di kadai ko dulu, Cak. Siko ko, bapok, cak di kadai. Di kadai. Nah, tapi di ladang-ladang mode ko sero. Ndak ado lah kau. Kadai tu mino-mino, Wak. Cak pado itu, pado cek. Telepon, cubo telepon, ah. Ado babunyi selero. Lai di kadainyo, ibo teleponnyo. Ndak habis ko tak? Iyo, cubo telepon Adang, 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 cubo telepon. Lai di kadai, eh. Sia namo sinan? Inyo, sia namo, eh? Siman. Sia? Siman. Adang, Adang, sia namo sinan? Iyo, iyo, Adang. Ah, cubo telepon. Iyo, lek. Aja, aja. Halo. Ah, Ba, di ma kini? Ah, nak di kadai dah? Iyo, kami ka kadai sana, nan patang tadi main mino, Wak. Alah, main mino kami duo-duo cek siko, ah. Alah, ka sinan, Wak, lai. Ah, cek, Mat. Baca ni. Tapi Amat manelpon. Iyo, iyo, ka sinan, Wak, cek. Tu ka ma, cek? Iyo, ka kadai. Ka kadai. Iyo, di rumah lu, nyo lah surang kadai tu. Di sinan nak sobok. Iyo. Ah, lah, lah. Lah, lah. Ko pangku Amat, ah. Lai ditunggu sinan, cek. Ah, iyo, jangan. Inyo lai poso. Aku dah nak. Ndak lah, rasonyo lah. Lah, rasonyo siap mah. Iyo. Sajaknyo patang dek corona ko kanai ko. Ah, lah, lah. Janganlah. Ai, baru baduo main mino. Ah, Mak tadi jo cek. Baduo tu nak jalan batua dah. Telepon tadi, alun tibo dah. Oh, telepon tadi. Iyo, ka sawah, sawah. Inyo matang-matang tadi, cok, sanang di sawah tu, mintak main jo. Assalamualaikum. Ah, salam. Mari, Cek. Inyo tingga PKI, jo PKI ni, Cek. Iyo, iyo. Ah, iyo lah, Cek, ke, Bang. Ah. Lah, ah, siko lah, Cek, Cek, siko, Cek, ah. Ah, awak duduak, Cek, siko, ah, siko, Cek, ah. Lain lah, Bang, duduak siko, Dang. Urang rimbo samo urang kota. Hanyo dari sawah tadi, kan. Ai, Dang. Ah. Awak main-main ko di komplek ko, lain lah, Bang, ko. Di main, wak, lain ko kalau ndak ado urang apo lah, samo undang-undang. Bak main-main ko nyo malangkang-langkang, lain nak berang urang. Malangkang kan tu di mano, ndak urang tu langkang. Inyo masuiknyo, lain nak tibo ko sia-sia. Ko lah masih nak mangati. Tibo dilayani lah, atau anunyo. Bali roti, kecek roti habis. Ndak, ah, maunyo, beko nyo, ah, maunyo. Nyo ajak Adam cakak, bah. Cakak main lah, Wak. Main ah. Main, iyo, ah, cakak. Kalau nyo silek, awak silek lah. Kalau nyo dan satu, awak dan duo. Kalau nyo dan duo, awak dan tigo. Ah. Ado yo nyo dan lain, awak dan lain-lain lah. Ni diadap isi ah, diadap isi ah nan ka tibo. Maksud Ecek tu itu dah, awak dek bulan puaso, kok main-main lai nak berang, kok ka muka masyarakat, kok Pak RT, kok maksudnyo nyo kareh. Yo, tujuan awak kan ado lah, bang, kok main. Nyo mamatang-matang nari, Pak. Dalam hari patang kalau bapo itu, Bang, kalau ado kesibukan awak. Oh, itu. Ndak, ndak, betul. Cek corona tu, ndak lu bisa awak lah bakumpul, ndak lu bisa. Corona di lua. Kalau corona di lua, kalau di kampuang-kampuang mereka kan corona tu banyak. Ah, kan ndak tahu, ndak tahu dek Cecep dek siapo tu. Corona ko ndak nampak dek awak tu, Cep. Kalau iyo, kalau di siko corona tu, yo corona 73, 72, 70. Itu oto tu mah. Ya. Kalau corona ko nyo ndak nampak doh, misalnyo ado seseorang tibo kan, awak biaso tigo nampak, ah, apo jago, inggok jago. Cek salainnyo lah. Yo manarang ka inyo tu lambek-lambek, Mai. Umpamonyo corona ko corona tu tarang ka inyo, cubo tarang elok-elok. Ndak, awak bakumpul-kumpul ko kacek urang tu dilarang awak bakumpul. Ha. Bakumpul ko dilarang, ah. Ha, tu. Sebab kalau ado virus, ha. Anyo langsuang malakek ka awak itu, ah. Virus ko, a namo, eh? Virus corona, COVID-19. Ndak tahu dek. Cubo dari dasar Amat mangecek, a tujuan Amat mangecek ka ma gadang ka ambo, ka awak basamo. Indak, indak, jadi ndak, kalau dari jalan tadi tu pakanalan awak kumpul-kumpul, ah. Indak corona lo, Pak. Ndak tabalik nyo ambiak aturan, berarti nyo lo malanggar aturan. Tapi Amat tadi manelpon Adang. Indak, di dalam perjalanan tasintak den. Eh, awak kumpul-kumpul. Dalam jalan tasintak jo nyo urang lalok nan tasintak nah. Indak. Samo beko. Tasintak itu. Ini tentang corona aja, Jo. Menyalurkan tentang corona. Samo nyo ko mah, nyo ustad, tapi nyo menzalimi orang lain. Nyo corona, tapi nyo ndak pakai masker tu. Awak sih ndak tahu jo apo corona pakai masker tu kan. Samo gitu. Nyo ustad nah begini lah, nyo kulipah segalo macam tu. Tapi nyo menzalimi orang lain. Ko masker ko sia magiah, ka inyo magiah? Ndak, babali. Kami dah, kami lah tahu berita corona ko pasal menular virus. Amat sok-sok magiah penerang corona. Indak, awak bitu, aku awak lain pasal mah. Sinan lain lo, dia lain lo. Dalam perjalanan tu tasintak aku, eh, kok bakumpul, kok surang ndak buliah, kok. Iyo, ndak buliah, Amat nyo pakai masker. Pakai masker. Iyo, masker. Ambo ndak ado ambo sanggah nyo, karano ambo ndak pakai masker. Ambo pakai masjid. Tadi tentang corona, basabuik corona, corona. Ambo ndak pakai masker. Iyo, lupo tadi, dia lupo, awak. Samo gitu, mah awak ustad, tapi menzalimi urang ndak tahu. Awak urang lah, awak pe lah salah, ah. Tahu, samo gitu tu mah. Ndak ka berang urang ko doh lah. Ini kalau berang ditanyo inyo ko, manga nyo larang main, alasannyo. Iya. Kalau ndak buliah main, baranti lah, Pak. Manga lah. Inyo tampek inyo tahu lah inyo awak. Kalau inyo RT. Jadi Amat nelpon lah. RT sebab kini ko. Ah, awak mandan, ada mandan duit. Bantuan-bantuan segalo macam melalui RT. Iya. Kalau dilawan RT rugi, Wak. Iya. Ah, iya, iya. Kalau inyo suruh bayar RT, oh, RT dia sanjuang nyo, bali dapek banyak, tapi bali dapek duo ka tigo ka dapek, Wak. Ini kadang RT ko baulah, kan. Ah, pamoe, aciang ko RT. Adang dunsanak nyo, banyak ka dunsanak ko RT. Itulah wajar. Ah, kami urang jauah tak dapek. Itulah wajar-wajar sajo, Bacet. Nyo kecek urang ni, paga parak, apo? Paga makan tanaman. Itu. Ah, parak makan paga. Paga makan parak. Paga makan tanaman. Kuah tunggang ka nasi. Ah, ndak, kalau kini tu istilah dulu, kalau kini ndak, kuah ko tunggang ka lauik. Ndak itu doh, kau makan masuak tangan itu. Bah? Kau makan masuak tangan. Samo itu tu. Ya. Kau makan masuak tangan. Itu istilah dulu kan, iyo. Lah, lah. Kuah tunggang ka nasi, kau makan. Main mandan, Wak. Ya, mandan dulu, ah. Wak main lah. Ah. Main domino lah. Oh, taruh, eh? Ah, ndak. Taruh tu kalau kami taruh-taruh tu jadi ogoh lah, langik teh. Ah, main teh talua, sila teh talua. Alah. Penting tak boleh. Oh, jadi bataruh je. Oh, teh talua bungkuih, bungkuih bagi makan. Bungkuih lah. Macam teh talua makan. Ada nak main, main je ndak. Ndak main lah. Harus duduk. Main teh talua. Ya. Sia kalah baik. Sia kalah baik. Sia kalah baik. Bara, ndak jumlah bara, mampe batu sakik tangan dia. Kalau macam mampe batu, saya nak cat. Main teh talua, ciek rokok, ciek. Ampera sampai, wah. Ah, ampera saya saruik kargo samo nyo lah. Deal, deal lah. Deal, deal. Lah, ah. Ndak duduak tu salah lu, Cat. Iyo taruih teh talua, rokok ciek. Anu, masih bungkuih. Itu taruih, ah. Akai sudah bungkuih kah? Balaksia turun. Ya. Pado balaksia, Cat, tuka. Balak kosong, Cak. Kenapa balak kosong? Ha, tiru. Sado Pak RT, Pak RT lah nguk. Pak RT, kalau Pak RT ndak usah dilawan, kalau dia orang lawan Pak RT bodoh lah. Tapi yo mah, buang mic lai. Tujuah lai. Pak RT lawan. Ndak nyo ka magi sembako. Tu mako nyo jadi lawan RT rugi lah, Pak. Yo, yo. Samo tu Pak RT, tanya dan bantu tengok tu. Ah, awak ni gagah ni. Masuak bantuak urang balik. Yo, masuak urang balik buru apo-apaan nyo. Iyo. Ado lah. Aduh. Itu. Itu golek. Tigo golek. Pecek nak plastik jangan bantuak aja tu. Ndak bantuak bagi-bagi ka inyo, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Takaluk tang. Nah, tadi lah. Waalaikumsalam. Ceng. Adang lah. Adang. Assalamualaikum tu, assalamualaikum, jawek lah assalamualaikum. Salam. Salam. Iko nan balakak-lakak ari tadi ni laporan masyarakat, yo. Adang. Yo, aduh, Pak. Mano Adang, mano Adang? Pak. Kecek masyarakat ko Adang ko nan maajak-ajak urang pai main kamari ko. Main barampek, Pak. Yo, jadi assalamualaikum. Ah, Mak, saya nelpon deh. Adang. Ah, berarti Adang tu nan salah, nak? Nyo, ndak, siapa salah? Nyo doa tu, Pak. Assalamualaikum. Masyarakat nyo bara kilo surang, Pak. Eh, Adang danga lu, awak alah tuo. Aturan ni ndak di siko awak bakumpul tu, ka masajik lai. Oh, di masajik bagi apo, bagi sumbangan tu. Iko, Pak, iko awak lah gadang. Nyo bara kilo surang, Pak, anu. Bareh, bantuan. Ya. Iko Pak RT, Pak. Iya, Pak RT. Pak RT siko, ah. Bara surang, Pak RT. Bara. Jan dialiah pokok pambicaraan lu. Diajak jo urang minum kamari ko. Oh, alun awak lah gaek. Alun pamagian lai. Alun lai. Oh, mandanga tokok batu domino ko. Iyo, jadi masyarakat sakaliliang nyo lah ribuik tadi. Mau kecek kawan ini talingo. Main domino ndak buliah tu. Berang Pak RT. RT ndak di pakai taruah dah. Hah? Teh talua ni sia bayia? Tah. Kecek Pak RT ko ndak buliah main domino tu. Weh, jadi samo iko lah. Awak lah bagaek-gaek sado, eh. Mamatangan ari ko ndak jo domino tu. Jo zikir awak ka masajik. Itu kecek urang ko, Pak RT. Ha. Urang ko kan tadi telepon, manga ari buko lamo lah. Iyo. Ah, kegiatan awak lah, yo, yo. Itulah kami. Kecek ambo ka iyo tadi, kecek ambo sadang duduak. Ah, duduak lah, Pak RT, duduak, Pak RT, duduak lah, Pak RT. Ah, duduak lah, Pak RT tu. Sadang duduak jo Amaik manelpon lah Adang ko. Ah, di ma Amaik di siko ah, sadang batota tu. Cek lah kamari lah, main domino, Wak. Ndak ado rencana kami hari rencana Pak RT. Berarti Adang tu je indak. Iyo, tujuan sabananyo iko adalah laporan masyarakat, yo. Tujuan iko Pak RT, kito ulo ka masyarakat. Mamatang-matang ari nyo, kami indak bataruah tu. Cuman teh talua ciek. Mamatang-matang ari lain minum-minum ko ado lah, banyak. Ado, jadi samo iko ko ah. Awak labiah tuo-tuo. Iko je lumbuan, tetangga labiah ibuik, anak-anak lah mancaliak-caliak sado tu ah. Salah Pak RT, Pak RT salah Pak RT. Dak tuo, dak ketek, dak gadang, ketek, dak tuo mudo. Yo, danga dulu. Kalau minum ko, adat ko apo, apo, apo? Danga dulu, danga dulu, Damai. Nah, kalau awak lah saroman iko ko, lah bi baumua-umua ko, indak iko jo dikarajoan. Makasuiknyo Pak RT ko ndak lah baumua, lah bi baumua. Ndak anak-anak. Iko juo ndak ado. Nak mandanga. Indak. Kalau nak minum. Jadi awak sabagai contoh di anak-anak awak, nak iko yo pamain ko paralu awak ka masajik, ka masajik se lai, kok bazikir awak sudah tu. Ah, itu nan dikecek. Iko den tadi balawan bagalak-galak, teh. Beda gitu. Sebab domino ko pamainannyo pamain tuo mudo. Iya, iya. Sebab mangadu batu dari limo ka limo. Indak tuo mudo tadi tu, doa. Etika teh tadi, kini bulan puaso, urang limo se jua kalua. Ya, jadi, oh, itu di member di belakang, tadi tu rokok, mungkin itu mungkin ndak, Indak patah itu, kini bulan puaso. Kini bulan puaso. Kalau main domino, se tadi masalah, Pak RT ko jodoh pangado urang bataruah main. Ya, itu masalah. Ayo, nyo nan kareh. Ndak masalah adu limo iku limo. Ndak masalah iku iku limo tu lah. Makasih banyak, Pak RT. Ah, jadi itulah di gini. Iyo, jadi ka warga ambo, ambo kan ndak warga ambo, mah pelapis. Iyolah, makasih banyak, Pak RT. Ado juo bantuan bareh ko tibo, Pak RT. Ah, tu. Sirup, guys. Itu mah. Iya. Jadi kini ko kalau ado bagi-bagi nu sanak Pak RT, sanak Pak RT se kiro. Iko kalau lah ado bantuan tu kan ambo sampaikan ka masyarakat. Kecek ambo tadi kayo main domino, se ndak bataruah-taruah doh. Ah, untuang lah Pak RT tibo, nyo mada. Nyo ni tokok tu sebenarnya. Jan, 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 tu, makasih banyak, Pak RT. Ah, iyolah, ambo pai lah. Bilo bareh ko, Pak RT? Ah, iyo, bisuak-bisuak se lah, deh. Ambo jan lupo cek lah, Pak RT. Ah, aman, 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 tu. Iyo, Pak RT. Ko kami ko, Pak RT. Di rumah se ko. Iyo, Pak RT. Bu Dewi. Iyo. Iyo. Itu ambo kecek tadi. Jan bataruah main. Ko kecek deh, pastinyo datang bantuan ko, mah pasti dak lamo. Dak bantuan doh, ko dak bantuan. Ah, kecek tadi. Main domino ko, ah. Ndak buliah bataruah. Iyo, batua, Pak. Siang tu main bete talua, generasi lo kan, itu lah kecek. Nak domino ko, itu ni bilang bete lah. Jadi, limo se juang tadi. Limo se juang. Limo, limo. Iyo, ado kalua limo se juang.